Pemaso'. Info, guys, untuk lapangan Pademawu ditutup sementara karena virus corona. Nah, ini ditutup, guys. Lapangan Pademawu ditutup sementara. Untuk yang punya sapi, stay di rumah aja dulu, guys, karena info virus corona. Lapangan ditutup. Halo, assalamualaikum, Pak Adi. Kaulâ Pak Doni Asar. Èngghi, terro nya-tanya'a, lapangan Demabu ètotop, Pak, ghi? Halo? Oh, èngghi, tutup untuk sementara, Pak, ghi? Oh, èngghi, èngghi, Pak. Berarti, oh, èngghi. Èngghi, èberri' saksa keluar, èngghi. Kaulâ kan informasi, dhâddhi kaulâ jhâ' nyabâ'â napa neng YouTube kan ghâmpang. Anu, informasi jhâ' rèng lapangan Kebun Asri Pademawu ditutup sementara waktu untuk, oh, karena steril corona, Pak, ya. Oh, èngghi, Pak, èngghi, Pak. Sakalangkong, Pak, infonya, Pak. Berarti ra-kèra kerrap nèka burung sè tangghâl 5, Pak, ghi?